Boroy bedeg tangkhraybeka tabo yaphang tani khibinai ji nangmani bedeg deksa naraknai chong bathama to kotor mawi thangka bathama tormani bagi tabo bedeg tai bu naraknani kutuk tamani bagi himale bedeg belai kha tori thangka hinkle nong kosto mano bithi wathi rinani khagnani tai bufang nanglai bereb jagi thangnai bemar kabang phainai lebar kabang thangnai boni bagi chong ora tabo jo to insa nang nong ya bedeg chi konte na siseng narak lainai o bedeg kotor na seng tan pai khibiri lainai kajen tokunai di bedeg kotor na seng tamoni tankha himala ora ani thaisu ora thaisu kaijak tongo ora thaisu kisa kainani sengka taklai taibu kainai kaima loge ni bu bar tawen thaisu ragabro to no siwi ko bathai thai tongo bukri ro khibi se mari ora ang khibi rijak tongo ko ora bukri ra rai khibi jak tongo omai ka thaisu kaima ni loge no baro hingka ang ora boroi no bahai no besi toriya boroi ongkha o thaisu longo kamai chaipe khage boroi tabo kisa misa berao bithi wathi ni bage boroi phalna nangnai boroi no tui bu kok sama boroi tongna nangnai boni bage nadi bathama kotor bedek tan pai rika bathama kotor ne bedek kotor tan rika chung bobo narak laini tabo bobo larak nai degnin bising kaisa o degnin bisinga na tangi punula o deksa bisinga kaisa narak nai tandi bobo narak nai naigra nini bakha bobo hamjak je nini bakha hamjak mo bayang narak de ka buna joten chikana narak khata bo seng khajen tako tai bathama kotor na tani khibika nong bahai no maika bathama kotor ni bedek na tani khibide nini arani boroi bedek belai khan kotor rong kain kala ulo hinga thaipuro kosto mano bufang tori thangka hinga bedek belai kha logo bathama kotor ni bagai abo bepak tan pari nai tanna sengdi boroi ongkha nini borsomo yo bedek tan nai bathama tan nai omo kabang ma samong kebeng jak tongo kebeng jang bisongo ang rengmani tei ang sarengmani tei ang naimani tei ani ang naichomo nini nong rengmani tei nong sarengmani tei nini nong naichom di ani oro thaisu longong nai ikonai di thaisu rokai jak tongo ikonai di bedek chikon te bukri yang hinga tamo khlari kanai di angoko yani bukri na tanai rika obono tai tola kare nai bedek bu nanani bagai kajen tako hinke obot bahai ke tan khanai legra kanu bahai ke tan khanai na ha nai dikha jan tako ani hinka hayong kha hinka bobno seng narak laika tabo obna laragiri laika obo tan bai rika pura bathama tan jak ora ase kasaka ta tan di phiaba kanu ase kasata klai debes kanga kaisa kasakri haika tan ding bemar habe mano orani bedek na khainka ani orani thaisu kaimani ulo bedek chikon sinanai tabo kinta hard pruning ekdom jotoni ko krak ekdom bathama khibinai jat pruning ulo sengtai isa khlainai abotai kaisa method jotono sanamlai tonglai khoraksa sanamlai yo bahai ko yi kamai kabang saimanai bathai kusung kotor kutui naithok khlainani bagai khoraksa kaisa kaida ado kaida na tui jong boroi na chatiyo goi nai somlai tonglai nungbo khajen ta phungni ni boroi longna chatiyo goi nai somjadi angnon tai kisa koinai jarani video nai 5 minute ni video khlaina ni ang chatiyo du sorsomaya tabo jarano jotono rimeya hinke nungbo ano jarari meya ni video na meya tai khoraksa bo nai meya hinka belai komo phiaba 5 minute bakha kachang bai nong video nai jadi khajen ta khoksang kok ham thaisa tong ka nong share thaija badi khajen ta khok aram bisinga takle tai kaisa boroi long ni bisingo tai phangsa thaisu thaijamai na omangkha india ni thaisu koting bisingo kotui kok kothong ni bisingo kothok ko rangmanai bisingo kaham ko obongkha alfonso sin Tripura alfonso thaiya alfonso asutubo thogla khieba alfonso thaisu khagi chanane bagai ang phangsa thairi mangkha khajen tagu so boroi na kok satana thaisu bar thang thaisu je to beskanga tongo tai phangsa thaisu phunuk lai ang ani video kosori rinai kosor jak video bisinga tai kosor na obongkha palmar kajen ta khok nai di palmar thaisok nai di ko bo takle puila thaya angobo bufang nai thokri mani bisinga hinga chungta boroi ni kok salai pe nai kajen ta khok mangka hinka ni video na share khai jade like ri jade nang kaisa like ri ka ne bokha tong thobo tai video khai nai bagai nang ano suba jade hambai